Shwmai. Croeso i'r uned nesaf yn ein stori ni. A'r tro hwn i ni'n troi at brenin Agripa, felly galwyd ef brenin Juda, a gwas bach i'r Ymerawdwr Clodius. Bydd ein darllen ni o lyfr yr actau eto, pennod 25 y tro hwn, ac yna rhanhelaeth o bennod 26. Ond gawn ni rhoi cychwyn arni drwy rannu gweddi gyda'n gilydd. Agor ein llyged arglwydd i ddarllen y darn am Paul ger y bron Agripa, a gofyn pwy yw'r ddau yn ein byd ni. Madde ni os ceisiwn statws a braint ein rhwysg bersonol, heb ddefnyddio pob cyfle i ddweud am fawredd a pherthnasedd Iesu Grist i'n byd. Amen. Wedi I fyddu'n rhufen o'r esgyn Juda, roedd yr hen gyfundrefn frenhinol wedi colli grym. Bu farw Herod Fawr, ac wyr iddo oedd Agripa'r cyntaf. Gwnaed ef yn lywodraethwr yn Juda, a rhoddwyd iddo y teitl brenin ymhen yr hawg. Ef oedd yn gyfrifol am garcharu Pedr a lladd Iago brawd Ioan, cofnodir farwolaeth Agripa'r cyntaf yn actau pennod 12. A mab iddo oedd Agripa'r ail, ac nad oedd mor guedd ei dad, gwyddai bod yn rhaid iddo barchu trefn y Rhufeiniaid a phlesio'r Ymerawdwr Clodius. Dyma'r Ymerawdwr a wnaeth ei apwyntio I fod yn lywodraethwr. Un dalaeth ar ôl y nesaf, ac yna rhoi y teitl brenin iddo. Mantais fawr Agripa'r ail I Clodius oedd ei fod yn gyfarwydd â deddfe a gwerthoedd yr Iddewon, a byddai'n siŵr o ddangos teyrngarwch I rhufen. Roedd Paul yn ei gyhuddo dorri deddfe rhufen, ac roedd yr Iddewon yn Gesarea yn awyddus i'w ladd, gan obeithio rhoi y gwaith yn nwylo Felix a Festus. Pan apeliodd Paul I gael ei brofi yn Rhufain, roedd wedi sicrhau na fyddai ar drigaredd llywodraethwr na brenin Juda. Yr eironi oedd bod Festus ac Agripa wedi methu gweld beth oedd y cyhuddiad yn erbyn Paul, heb sôn am dystiolaeth berthnasol i'r cyhuddiad. Pe byddai Paul heb apelio at Gesar, byddai wedi bod yn ddyn rhydd. Os na fyddai wedi mynd I Rhufain, pwy a wyr, a fyddai'r ymerodraeth wedi bod yn gyfrwng lledaenu'r Efengyl ar draws Ewrop a thu hwnt. Fel y bu marwolaeth ac atgyfodiad Iesu yn ganolog I wireddu iechydwriaeth i'r byd, bu dycnwch Paul ac yn y pen draw ei farwolaeth yn Rhufain yn fodd I rannu'r Efengyl hon. Ni wyddom cymaint o hynny am Agripa'r ail. Mwy na fod wedi cael magwraeth freintiedig gan gofio bod yr Iddewon yn gyffredinol o dan yr ordd, a hynny'n golygu ei bod yn dlawd a di-rym mewn byd a oedd o dan oruchwyliaeth yr ymerodraeth Rhufeinig hon. Roedd datganiad Agripa yn dystiolaeth bod y crefyddwyr Iddewig yn gwneud cyhuddiad ar gam yn erbyn Paul, ac na'r gwasanaethu'r dwyfol oedd ei cymhelliad, ond I gadarnhau ei rhagdybiaethau hunanol hwy am Iddewiaeth. Mae'n berygl barhaus bod crefyddwyr yn amddiffyn eu tybiaethau hwy am grefydd yn ytrach na sylwedd ac amcan y ffydd roeddent yn ei coleddu. Pryn y byddai unrhyw synwyr mewn Iddewon didwyll yn difrio a cheisio gwared
un o brif ladmeryddion Cristnogaeth. Drwy goeswylio Iesu a cheisio lladd Paul, roeddent yn amddiffyn ei dehongliad hwy o'i crefydd, yn ytrach na hanfod y grefydd. Bod Agripa'r ail yn berson gwan, roedd yn onest i ddweud na welai unrhyw achos yn erbyn Paul. Ymddengys ei fod bron a derbyn Iesu ei hun, ac yn brwydro gyda'i ddaliadau ysbrydol. Bu dycnwch dystiolaeth Paul yn ei rwymau fel carcharor yn drech na'r hwysg y brenin Agripa. Mae geiriau'r gân sy'n dweud, daw dydd y bydd mawr y rhai bychain, daw dydd y bydd mwy, ni bydd mwy y rhai mawr, yn cyfleu nad rhwysg yr hunan bwysig yn y byd fydd yn hawlio'r llwyfan, ond dal i fynd drwydd tystiolaeth gadarn pob unigolyn. Fe orchfygwn ni rhyw ddydd, a bydd y byd i gyd yn cydnabod Iesu yn arglwydd. Gawn ni orffen gyda gar o weddi. Arglwydd yw, gweddiwn dros bawb sydd heddiw mewn cadwynau oherwydd ei ffydd. Cymorth hwy i ddal gafel yn dy law a phrofid yn erth i arddel ei ffydd yn Iesu. Cofiwn am bawb sydd mewn sefleoedd o gyfrifoldeb ac y byddant yn gweld yn dda i weithredu cyfiawnder a sicrhau rhyddid i'r bobl hynny sy'n wynebu cam oherwydd ei ffydd. Amen.